Cacang, woi. Waduh. Woi, awas. Waduh. Woi, awas. Woi, awas. Waduh. Woi, awas. Awas. Tenang, cacang. Wes. Tapi buset. Masternya ngamuk, guys. Guys. Guys, rombongan sapi nyamuk, guys. Ngeri. Wes, saya di kayak. Wes. Ngamuk. Barang ngamuk, guys. Ngeri. Sapi jumbo ngamuk. Waduh. Lah malah dona make ka. Wah, ngacak des. Monteng. Nabrak. Tapi gede banget, bro. Ngamuk, bro. Galak, bro. Awas, bro. Monteng sapinya. Cancang. Awas, cancang sih. Besar, teman-teman. Oke. Iya. Mau diganti tambang. Buset. Kental ya sing duwe nganti talinya seperti cowboy ini. Cowboy Batman. Sangat berani sekali. Hati-hati Pak Soleh. Keluhannya loro ya itu. Hidungnya takutnya sampai jebol nanti. Kita kok yo. Sabijing. Capang mau jembatan. Kalau nganti makan kalau gua ganggu Waduh, dem ayo ning warung. Bos warung, Bos. Sapinya lepas, guys. Waduh. Maju kabeh nih. Moseng, bro. Waduh, ragilem dicancang. Wes muncrat bome, bro. Lu malah depro. Guys, kesel dewe sapi ini. jarang. Waduh. Walah. Ucul, guys. Ucul.
Awas guys, saya dhuwur sisan. Ya, pinter Mbah Min. Mbah Min juara. Waduh. Walah kenapa? Aduh. Alah. Mengerikan, langsung naik. Waduh. Itu tadi sapinya yang meloncat ngamuk. Waduh. Jantungnya cedak, guys. Waduh, tugel. Waduh, mak cetok ini. Kurang kasar ya. Landasan baru membuat ini terjatuh sapinya. Licin semua. Ya ini. Was maset dulu. Maset semua. Apa maset? Oh ya toh. Payah. Maset. Kasarnya payah ngatur. Waduh. Kalusen. Anak. Waduh. Tunyu. Agak layok kan. Sapinya wedi, guys. Tak gelem lebu, bro. Awas lho, sapine ngamuk lho. Wedi iki sapine. Kerene, Pak. Kerene, Min. Kerene, mundur keren. Ngeri bringas. Cekel pakare, pawange. Ora kuat bedal. Bedal. Tak kuat, Bos. Ben tenang sih, Bos. Ben tenang sih, tenang. Awas ana truk, nek truk oleng. Arep dadi lho, Bos. Sik cancang sik we. Malah dikit. Ya lo dikasar, bro. Waduh. Songo sik ngono, guys. Waduh, malah delosor, guys. Aduh. Lunyu apa ya? Waduh. Abah, rodok galak ini. Monteng guys, keselen guys. Aduh. Sapi dan. Di sapi nih. Oh, ya. Sapi ini kayaknya teracaknya ini yang bikin licin ya. Meletre ini doyong guys. Sapi ini doyong. Loncat guys. Ya.
Cul. Jadungnya kecedean. Keker ya, sapi pedetnya. Berat, cul. Tak kuat. Dan keker sapinya. Kecil tapi keker. Diambungi sapi besar. Dulu malah dipasang bajak. Sapi gede. Sapi gede ini malah bajak karuan. Salah. Gak tamat tuh neng pasar ya. Kalau yang pasar ora tau metu. Oh. Ale ngencang ket mah. Pedotan men risi dicantang. Kecil. Ngeri. Dipasang. Kendal. Darahnya bagus. Hop. Kayaknya itu 200 sih jelas. Aman sukses iki kari, narik ngono lho. Narik Oke, teman-teman sudah aman ya.